Hello, nyob zoo na. Hnub no wb mus ua si pem lub Phiaj Kas na. Wb tuaj txog ntawm Phiaj Kas na. Coj nej mus saib tsis tshuav tej lub tsev nqeeb thiab na. Wb coj nej mus saib na, nej caum wb. Peb mus saib na. Muaj corona peb npus no. No na. Wb tuaj ua si ntawm no na. Koj qhov tuaj tsis npaj iab na? Tsis yog mus muam tom hav zoov yog? Cov no peb Koj yog Yaj Fwv tus txoog ntxiag los? Yaj Fwv puas tshiab na? Koj lus pem koj nab tij los? Lus ob lwm luab peb yog hli. Lawv tseem ua cov nplooj yeeb qhuav dai ntawm no na, cov no yog lawv coj mus ua tshoob nkaus na. Koj vais yeej mus tsis tas na. Koj vais yeej mus tsis tas na. No na, ntawm no lub zos Hav Quav Npua nyob ntawm Phiaj Kas Nkaws na. Tseem nyob li no xwb, tseem muaj tej lub tsev nqeeb thiab na. Cov tsev nqeeb no mas lej lej rov qab pom. Nej saib puas zoo nkauj na, zoo nkauj ces tuaj nrog lawv saib huv lub zos na, me nyuam quaj ntxwm zoo nkauj thiab xis nyob heev na.